كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къуръанах лаьцна аьлча, Къуръан сийлахь волчу АллахӀ Дала охьадоссийна вайн жайна ду. Дала Къуръан чохь: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», боху вайга. Ша и зикр охьадоссийна шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къуръан ша охьадоссийна шуна, «وإنا له لحافظون», оха ларор долуш ду шуна хӀара аьлла. Ӏеламнаха кхунна тафсир дечу хенахь, олуш дерг хӀун ду? Къематде тӀедаллалц, я иза хийца йиш йолуш дац, я хийцадала йиш йолуш дац, я дӀадала йиш йолуш дац, я галдала йиш йолуш дац. И ша Къуръан тӀехь цхьанна дега иза хийцалуш дац, хийцадала йиш йолуш дац. Иза хийцина аьлла цхьаммо олахь, масалан, иза хийцина ду, я иза, я галдаьлла ду, я галдаьккхина ду жуьгташа аьлла цхьа хӀума алахьа, иза ислам дин чуьра аравоккхуш, ислам дин чуьра аравоккхуш къовла ю, оцу Ӏеламнаха цу тӀехь барт бу. ТӀаккха Къади Ӏияд аьлла, ШафиӀи мазхӀабехь волуш волу Къади Ӏияд аьлла, «وقد أجمع المسلمون أن القرآن متلو», бусулбанех хилла барт бу. Бусулбанех, массо а бусулбанех хилла барт бу Къуръанна. Къуръан хӀокху дуьнен тӀехь долуш долу массо а меттехь, жайнаш чохь дӀаяздина долуш долу Къуръанна. «الحمد لله رب العالمين» тӀера дӀадоладелла, «قل أعوذ برب الناس» тӀе кхаччалц. «أنه كلام الله», Делан дош иза хилар. Къуръан иза хилар, «ووحيه المنزل», АллахӀ Дала иза охьадоссийна хилар, «على نبيه محمد», Делан элчан Мухьаммадан тӀе. И цу юкъахь долуш долу, оцу Къуръан юкъахь долуш долу мел долу хӀума бакъ хилар, бусулбанех хилла барт бу. Бусулбанех хилла барт бу оцу Къуръан юкъера цхьа элп, цхьа элп дӀадоккхахь цхьана саго, элп дӀадоккхахь, я иза дац олахь цо, я иза отрицать цо дахь, «قاصدا لذلك», ша лелош дерг хӀун ду хууш, «أو بدل بحرف», я цо шена и хаа хууш, цо и элп хуьйцахь, боху цо, кхин элп хӀоттахь цо цунна меттана, «أو زاد فيه», я цхьа элп тӀетухахь цо оцу Къуръан чу, боху цо, шена хаа хууш, «مما لم يشتمل عليه مصحف», цу юкъера дан а доцуш цо тӀе элп тӀетухахь, «الذي وقع فيه الإجماع», Ӏеламнех барт хилла цу тӀехь. Оцу Къуръан тӀехь хилла барт бу. ТӀаккха оцу хилла болу бартан тӀе, и Къуръан вайна вовшах тоьхна вай доьшуш долу Къуръан ду иза. Цу тӀе цо цхьа элп тӀетухахь, цхьа элп дӀадоккхахь, цхьа элп хуьйцахь цо, «أجمع على أنه ليس من القرآن عامدا لكل هذا أنه كافر». ТӀаккха и оцу Къуръанах доцуш цо цхьа элп тӀетухахьа, Ӏеламнех хилла барт бу, и саг кафир ву аьлла, дин чуьра ара волуш ву иза аьлла, цо и хӀума дарца. Цхьа элп тӀетухийла цо, я дӀадоккхийла цо, я хуьйцийла цо, шена хаа хууш, ша лелош дерг хӀун ду хууш. Иштта Ибну Къудамаса Лумъатул ИӀтикъад чохь олу, Ӏеламнахана юкъахь барт бац аьлла. Ӏеламнахана юкъахьа къовсам бац олу цо, барт хилла Ӏеламнеха, Къуръан чуьра цхьа сурат отрицать деш верг, я цхьа аят отрицать деш верг, я цхьа дош отрицать деш верг, я цхьа элп отрицать деш верг, элп дуй, цхьа элп, алиф хуьлийла иза, ба хуьлийла иза, та хуьлийла иза. «متفق عليه فإنه كافر», иза керст ву аьлла. Иза керст ву аьлла, Ӏеламнеха хилла барт бу боху Ибну Къудамаса. ТӀаккха Къади Абу ЯӀлас боху, Къуръанна хийцина дац шуна, я хийцина дац шуна, я эшам бина бац шуна, я тӀетоьхна а дац шуна. Уьш иза аьлларг милаш бу шу, милаш бу боху цо? Рафидаш бу боху цо. Шиича бу боху иза аьлларг. И шиича, и аьлларг иза бу боху, Къуръан чохь цхьадолу элпаш тӀетоьуш дац, иза хийцина жуьгташа. Вайна дуьрсина дерг юкъе дӀадаьккхина, Ӏелах лаьцна долуш долу, турпал Ӏелах лаьцна долуш долу элпаш вай сураташ юкъе дӀадаьхна Ӏумаро бохуша, къамелаш динарш уьш бу, уьш Къуръанна 40 жуз хилла, 10 жуз Ӏумарс дӀалачкъийна бохуш. Къамелаш деш берш и шиича бу. И шиича жуьгти тӀаьхье ю иза. Жуьгти тӀаьхье ю иза, жуьгтиш юкъе яьккхина, тоба ю иза. И къамел деш берш милаш бу хаа деза вайна. Уьш шиича бу и къамел деш берш. Цундела цара Делан Элчан накъосташна цхьа ала гӀерташ, уьш муртадаш бевлла хилла Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цара шайн Къуръан дӀа ца кхачийна, цара Къуръан къайладаьккхина бохуш, къамелаш деш берш и шиӀиташ бу, и шайн боьхалла вай бусулбачу нахана хьаена цара. Церан жайнаш хьатекха ду цхьаболу бусулбачу наха, и хӀун жайнаш ду а ца хууш, и хӀун ю а ца хууш, цара язйина ду дац ца хууш, хьа а текхайой, цу тӀе цхьа хӀуманаш деша а доьший, Ӏарбу маттахь элпаш доьшуш бу бохучара. Цул тӀаьхьа царна маьӀнаш дохуш, нахана дӀадуьйцуш, Къуръан тӀетоьуш дац, Къуръанна цхьадолу элпаш хийцина ду, хьайнех ду бохуш, нах тилбо цара. Цундела оцу шиӀитачу жайнашах ларвала веза. ШиӀитачу жайнаш ду, вайна цӀа кхоьхьуш ду, Россия хьакхоьхьуш ду, Иран царна барт бина. И ахьлу сунна, цӀена суннатехь долуш долу жайнаш дӀадохуш ду, даже Къуръан маьӀна ца магадо цара хӀинца. Къуръан маьӀна магош дац даккха. ТӀаккха да элементарный, и бусулба стеган гӀап бохуш йолу цхьа жайна ду-кх, крепость мусульманина. Иза магош яц цара, доьӀанаш бен юкъахь хӀума а йоцушехь. Амма шиитский жайнаш хьан чу дахьаш ду, нахана дӀахьоьхуш ду, нахана доьшуш ду, дуркуш ду паргӀат. ТӀаккха цунах болх бу иза баш бусулбачу нахана тӀехь, болх бу бусулбачу наха само ян еза, само ян еза вай дайша, вай наноша, тӀаккха цхьаболчу наха тӀе ца лоцу, нах шу кегий бу, шуна хӀума а ца хаьа, шуьгахь Ӏилма дац. Ахь дӀа кего бехча, шаьш ца хуьлу, нийса Фатихьа деша хууш ца хуьлу уьш, я нийса ламаз эца хууш ца хуьлу уьш, тӀаккха я Ӏилма а ца хуьлу цаьргахь, Ӏарбу маттахь дӀадешча Къуръан кхеташ ца хуьлу уьш, я Ӏарбу маттахь хьадис дешча маьӀна даккха хууш ца хуьлу уьш. ТӀаккха юха а хьуна хӀума ала гӀерташ хуьлу хьо жима ву, ахь хӀун яхь динг ву, хьо иштта ву, вуьшта ву бохуша, цӀе тӀекхолла атта ду. Амма бакъо хьаэца, цунна тӀаьхьаваза ийман деза, ийман диллина хила веза, бакъволу ийман диллина хила веза, шена дезахь, ца дезахь, мерза далахь, къаьхьа далахь, хӀинццалц ша хӀуъа лелийнехь а, и ийман, и шена хьадеанчул тӀаьхьа, и далил шена хьадеанчул тӀаьхьа, хьан тӀелаца ийман хила деза кийрахь. Дог теш хила веза, Делан динах теш хила веза иза, и шена, и дагиг и тӀелацийта дуй, шена мерза далахь, къаьхьа далахь, ша хӀинццалц лелийнарг далахь, дацахь а, Къуръан чохь дуккха мушрикашна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал бевлла хилла болу мушрикаш, уьш дуккха берш цара хӀун олуш хилла? «نتبع ما ألفينا عليه آباءنا», олуш хилла цара. «وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله», цаьрга аьллачу хенахь Дала Къуръан чу вахьдорсийна долчун, и Делан Элчан суннате хьадеана долу хӀуманна тӀаьхьадазайша аьлча, цара хӀун олуш хилла? «بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا». ХӀан-хӀа, олуш хилла цара. Тхайн дайша лелийнарг лелор ду оха. Тхайн дайша лелийнарг лелор ду оха. Хьалха дуьйна дӀа олуш хилла ду и хӀума. Делан Элчан заманехь дуьйна дӀа олуш хилла ду иза, мушрикаш аьлла иза, жуьгташа аьлла иза Делан Элчане, мушрикаш аьлла иза Делан Элчане, керста наха аьлла иза Делан Элчане. ХӀинца бусулба нах бу цхьаберш иза дуьйцуш. ХӀунда далийна? Дала Къуръан чохь хьадалийна иза, бусулбачу нахана юкъахь иштта нах хир болу дела, и къамел деш, шена далил хьадеача, шена Къуръан чохь хьадеача, шена суннате хьадеача, Делан Элчан яра багӀун, Дала Къуръан чохь яра багӀун аьлча, хӀан-хӀа, суна ца хаьа ахь хӀун боху, тхан дайша ца лелийна иза. Ахь маж дӀахеца аьлча, тхан дайша ца лелийна иза. Мекха лелийна тхан дайша. Иштта хӀума олу цара. Инзар волу, цец волу хьо цу нахах. Хьан Ӏилма ду хьоьга дӀакхийдош дерг, Къуръан ду хьоьга. Дала Къуръан чохь боху, Делан Элчан суннатехь боху аьлча, элементарно, Фатихьа нийса деша аьлча, Фатихьа нийса ца доьшу цара. ХӀан-хӀа, суна ца хаьа ахь хӀун боху. Оха хӀинццалц иштта дешна иза. Тхуна хӀун хаьа аша хӀун боху. Иштта хьан тӀе ца лаца хьоьга, элементарно жима долуш долу хӀума тӀе ца лаца хьоьга. Цунах мегар дац бусулба сага тӀаьхьавогӀуш хила веза шу, бусулба сага далил царна хила веза шу, бусулба сага жима валахь, воккха валахь шена Ӏилма хьан тӀедеача, тӀелаца деза шу, шен дог хьа а диллина тӀелаца деза шу иза. ТӀаккха Делан Элчан заман, Делан Элчан накъосташна юкъахь кегий болуш, 15-ра бовлаза Ӏелим нах хилла. 15-ра бовлаза Ӏелим нах, Ибну Ӏаббас жима хилла ву, жима волуш дуьйна дӀа Ӏумар ибн Хаттаб ву, шен мажлис юкъе вахьа а хавош, шура юкъе вахьа а хавош, цхьаберш баккхий нах, цхьаболу баккхий нах реза боцчу хьа а вала, юкъе вахьа а хавош хилла цо иза. Цо царна доказать дина иза Ӏелим саг вуй. Цхьана дийнахь хьа а валийна, цхьа аят хеттина, хӀунда валийна аьлла, цхьаммо Ӏоттарина хилла Ӏумарина. ХӀунда валийна Ӏайра аьлча, ша гойтур ду хьуна аьлла, мажлисе хьавалийначу хенахь цхьа аят хатта хеттина, «إذا جاء نصر الله والفتح» аьлла хатта хеттина, кхунна тафсир дийца хаьий шуна цхьанне аьлла, цхьаммо цхьаъ аьлла, вукху важа аьлла, ткъа Ӏумар Ибну Ӏаббасиг, хьуна хӀун аьлла хета аьлча, хеттича, кхара аьллачух цхьаъ а дац цигахь догӀуш аьлла. ТӀаккха маьӀна даьккхина Ибн Ӏаббаса, яра дара шуна ша шуьга дийцинарг аьлла. Ӏумарс аьлла, яра дара шуна ша шуьга дийцинарг. Яра Ӏилма долу дела ша хьавалуш ву шуна аьлла. Ву жима хилла иза Делан Элчан, ши аганчу волуш дуьйна дахь Делан Элчан тӀаьхьаваьлла, ши цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш лелла иза. ТӀаккха иза уже 20 шо кхаьчча хенахь уже Ӏелим саг хилла иза. И цунах саг жима хиларх, цуьнгара Ӏилма хьаэца, цуьнгара цхьа хӀума хьаэца, цо далил хьадийча, иза эхь ду боху, бакъ дац иза. Далил жимачо деанехь, воккхачо деанехь хьаэца дезаш ду иза. Шен дегӀан лаамаш хьада а битина, шега явна шена билггал хьадаьллехь, яра бакъ дац хьуна, яра харц ду хьуна аьлла, шен билггал хьадаьллехь иза, хьаэца дезаш ву иза, хьарп хийца йиш яц цунна, Къуръан чуьра хьарп хийца йиш яц, и хьарп хийцина ду. Оха доьшуш дерг нийса ду, Къуръан чохь дерг нийса дац, иза жуьгташа хийцина ду бохуш долу сага, цунна иза керстанал ду цо деш дерг. Цо ларвала веза шен дин, шен динах, шен дин лардан деза саго. Иза муха эр ду, и хӀума хьекъал долуш волу саго олу хӀума дац иза. Бусулба саго илла-билла олу хӀума дац иза. Иза цу жуьгташа вайна и къамел, цо деш долу къамел ду жуьгташа юкъа кхуьссина. И элп хийцина дац Къуръан чохь, я аят хийцина дац. Цо деш долу къамел ду жуьгтийн къамел. Цо деш долу къамел шиӀитийн къамел ду. Цунах ларвала веза, цунах юхавала веза, шен Деле верза веза. والله تعالى أعلى وأعلم.